Si seulement tu savais à quel point j'ai pleuré le jour où j'ai décidé de m'éloigner de toi. Pas une larme discrète, pas un chagrin silencieux. Non, un effondrement. Une chute intérieure, une fissure tellement profonde qu'elle résonnait dans chaque recoin de moi. Ce jour-là, j'ai senti quelque chose se briser, se détacher, comme si je me séparais d'une partie de moi-même. Et pourtant, à chaque seconde, j'avais envie de revenir vers toi, de te dire « Attends, ne pars pas, je peux encore essayer ». Mais je savais que je ne pouvais pas. Je ne pouvais plus. Et tu ne sauras jamais à quel point cette impossibilité m'a détruit. Je ne suis pas certain que tu comprendras un jour ce que cette décision a représenté pour moi. On dirait quelque chose de simple vu de l'extérieur. On s'arrête, c'est tout. Mais pour moi, rien n'a jamais été juste ça. Te laisser partir, c'était perdre un endroit où je me sentais enfin vivant. Ce n'était pas un choix. C'était une nécessité qui m'a arraché. Une obligation dont j'aurais voulu me libérer, mais contre laquelle je n'ai rien pu faire. Je me souviens encore de notre première conversation, de la façon dont tu t'es glissé dans ma vie sans prévenir, sans bruit, presque avec la douceur d'une lumière qui entre par une fenêtre sans qu'on l'invite. Je me souviens de mon sourire, de son innocence, de cette chaleur inattendue que je ressentais à chaque mot que tu m'envoyais. Comme si je retrouvais une sensation oubliée, quelque chose qui ressemblait à de la sérénité, à de la confiance, à la possibilité de croire à nouveau. Et c'est dans cette clarté-là, dans cette simplicité-là, que j'ai réalisé que je tombais amoureux. Pas d'un coup, pas comme dans les films, mais lentement, profondément. Comme si ton existence réveillait en moi un espace que je pensais mort depuis longtemps. Je t'aimais plus que tu ne le sauras jamais, plus que ce que mes mots maladroits ont pu te laisser imaginer, plus que ce que mes silences ont pu cacher. Et je crois que c'est exactement ça qui m'a fait si peur. Parce que je me connaissais, je savais ce que ça signifiait pour moi de t'aimer à ce point. Je savais que te perdre me déchirerait, que ça me laisserait avec un vide impossible à combler. Et pourtant, je n'ai pas pu m'empêcher de t'aimer, c'était comme respirer. Que je te perdais au moment même où je t'aimais le plus, quelque chose en moi s'est effondré. Cela a été, je crois, la chose la plus difficile que j'ai jamais eu à vivre. Difficile parce qu'on ne se prépare jamais à ça. Difficile parce que je n'avais rien vu venir. Difficile parce que j'y croyais vraiment. C'est étrange, tu sais, de constater à quel point quelque chose qui paraissait si beau, si juste, si évident, peut finir aussi mal. On aurait dit que l'univers s'était trompé quelque part, que quelqu'un avait inversé un fil dans notre histoire. On aurait dit que ce qui était fait pour naître n'a jamais eu le temps d'exister. Peut-être que pour toi, nous mettions rien d'important. Peut-être que ce n'était qu'un chapitre passager, un éclat de vie comme tant d'autres. Mais pour moi, nous étions tout. Nous étions une rareté, une lumière fragile mais précieuse, une possibilité de bonheur que je n'avais pas vu venir et à laquelle j'avais naïvement cru. Tu étais quelque chose de beau, de vrai, de différent. Quelque chose qui donnait du sens à mes journées. Et c'est précisément pour ça que c'est si difficile d'avancer. Parce qu'au fond, ce n'est pas seulement que je t'ai perdu, c'est que je n'ai pas eu la chance de réellement te garder. On n'a même pas eu le temps de commencer. Tout s'est arrêté avant même d'avoir eu l'occasion d'être. Et c'est peut-être ça qui fait le plus mal, la sensation d'une histoire avortée, d'un nous qui n'a existé que dans l'idée, dans la possibilité, dans ce presque qui aurait pu devenir tout. Et depuis, je porte ce silence, ce manque, cette question sans réponse. Qu'est-ce que nous aurions pu être, si seulement ? Je ne le saurai jamais. Tu ne le sauras jamais. Et pourtant, ce nous imaginaire continue de vivre en moi, quelque part entre la nostalgie et le regret, entre l'espoir et la douleur. C'est un fantôme tendre, un souvenir sans passé, une histoire sans chapitre, mais qui continue malgré tout de résonner. Et même si j'avance, même si les jours passent, il reste en moi cette trace. Discrète, mais indélébile. Celle de toi. Celle de ce que j'ai ressenti. Celle de ce que je n'ai pas pu retenir. Et peut-être que c'est ça, au fond, aimer quelqu'un vraiment. Continuer de porter son absence. Longtemps. Silencieusement. Poétiquement.